ni yn osbarth y defaid Texel ar hyn o bryd, a gan roed y het byrniad i stoc di ymlaen gyda'r ffermwyr ifanc, sut arddangosfa sy'n gyda ni yma? O, mae'n arddangosfa gryf iawn. Dosbarth newydd am eleni, dosbarth y Texel Prydeinig, Pyr. Mae'n ambell i bar yn dal yn llygedi o'r dechrau. Byddai'r Texel Prydeinig braidd yn wahanol i'r Texel o wlad Iseldiroedd. Byddai nhw'n bach yn fwy o faint, bach yn drymach i asgwrn, dim cweit gymryd o siap yn y gos olo falle, fel mae'r bryd wedi datblygu dros y blynyddoedd ddiwethaf. Ond na, maen nhw'n beiri werth i gweld rhai teg, a fi'n siŵr bydd y beiriad wrth ei fod yn ei barn i nhw. Caen Owen, ti yn fyfyrwraig ar hyn o bryd yng Ngholeg Llynllifon. Beth yw'r diweddarach bod o ran? Beth maen nhw'n dysgu chi am y diwydiant defaid ar hyn o bryd? Maen nhw'n pwysleisio bod rhaid i ni mewn ffordd i hitio'r brif, mae'r lladau'n ni osod. Dyna yw'r gofynion, a mae'n pwysig bod ni fatha y meithwyr ifanc yn dysgu yn cydnabod be mae y proseswyr angen, a dyma'n bwysig yn bod ni'n meithrin y talent. A mae'r bryd yma yn rhywbeth digon delfrydol ar gyfer y farchnad? Yndi, yn union, mae yna ddigon o gyd, mae yna ddigon yn y goes ôl, a falle mae'n llenwi gofynion y farchnad bresennol. Achos Eirwyn, mae'r rhaid sefydlu'n gynnar iawn yn y ffair fan hyn, er mai defaid neu wy'n Texel yw'r rhain, nid rhywbeth'r bryd sy'n bwysig yn y ffair eian wahanol i'r sioe frenhinol? Ie, yn gwmws. Yn y sioe frenhinol, rhinweddau magu sydd yn bwysig. Mae'n bwysig bod y dannedd yn gywir, y traed a'r rhannau mamoliaeth. Ond yn y ffair hyn, dydy'r darnau yna ddim yn bwysig. Cig sydd yn bwysig. Sioe eiau hon, sioe gigyddion i hon. Felly'r cig a'r siap a dyna sy'n bwysig ar y pen draw. A fel ni'n gallu gweld, mae yna drymio caled wedi bod yn mynd mlaen fan hyn. A thethau yn dipyn o feistr ar y grefft honno? Ie, wel, dwi'n meddwl safon o trymio wedi gwella dros y blynyddoedd wrtha yn eithriadol. Fel chi'n gweld yn blaen, mae sawl gwahanol math o trymio i gael. Mae rhai'n trymio'n galed, mae rhai'n trymio mwy ysgawn. Dwi'n bersonol yn hoffi gweld y glân yn mynd off. Dwi'n hoffi gweld trymio caled a gadael y cig ar ôl. Felly, na, mae nhw'n beiri sy'n werth i gweld o'ch leteg, a mae'n cyffreiliad i'r arddangoswyr. Caen Owen, oes dati ffefryn yn barod yn y cilch ar hyn o bryd? Mae'n rai yn sefyll allan, oes. Pa rai? Dwi'n hoffi'r trydydd ar pedwerydd par. Oedd o dyfan clwyd. Wel, mae'n ffrind y tîm yn siŵr, ydw e o'r gogledd? Yn gyda'n, da ni cefnogi'n gilydd yn y gogledd. A Eirwyn, oes dati ffefryn? Ie, byddwn ni'n dweud bod ni rhwng ddau par canol, par y Gogledd a par Michael Owens. So ni'n meddwl bydd i rhwng y ddau yna. Michael Owens, Glantre Pontsian. Wel, na ni weld pwy fydd yn mynd â hi nes mlaen. Ond ie, felly dewch chi nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth Texel yn adran y brydiau cyfandirol. Dwi'n meddwl fod na ganlyniad fan hyn yn gyflym iawn yn y Texels, Eirwyn Richard. Oes, Dyfan Clwyd Evans, Hendre Fawr yn mynd ar wobr gyntaf, a Michael Owens, Glantre Pontsian, Llandysil yn mynd ar ail wobr, a Philip a Carol Hoadley o Swyr Ymwythig yn mynd ar drydedd wobr. A Cain, mae Dyfan wedi bod yn ennill yn y ffair i Anis Môn, nes blynyddoedd bellach y prif banc ymporiaeth, ac mae'n braf i weld yn awr yn ennill fan hyn yn y ffair ia. Yndi, yn union. Ffair ia eitha bach sy'n ansir fod ni'n cymryd hon, a mae hon yn eich afbwynt swn i feddwl i flwyddyn o, allan gwychiadau mawr iddo. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Na, fynd draw i gael sgwrs ydyn iawn gyda Dyfan Clwyd Evans o Penrhyfawr, Melin y Wig. Dyfan, llong gwarchiadau mowr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Ti wedi bod yn trial a thrion galed iawn dros y blynyddoedd, ac wedi cael cerdyn gwoch yn dyffair? Do, diwedd, dwi'n bod trial sa'n bell y flwyddyn. Dim wedi dod o diwedd o. Faint o'r hain sydd gyda ti adran? Ta 60. Da, mynd iawn. Lot o waith yma nhw, ond mae'n iawn. A chi'n mwynhau helpu, Dad? Wel, trio. Mae gennym ni dri par arall i fynd o hyn yma yn wan. Cybeithio ni'n cartyn coch ddol i ddod, ynddo? Ie, wel, chi wedi dechrau yma? Dechrau ar y brig? Da ni wedi dechrau ar y brig. Aros ar y brig di peth, ynddo? Dewch chi siw bwch i arna. Dewch yn awch chi. Pob oel i chi, dechrau.